Y aparte, Jorge es un súper coqueto, pero no nada más es coqueto conmigo, o sea, él es naturaleza Es su forma de coqueta. ser, es su forma de ser, pero no. Ajá, coqueto. Y creo que empezó a haber ahí una química muy padre y una unión y empezamos te a cayó involucrar. bien? Me empezó a caer bien. Me empezó a caer bien porque ya empecé a conocer a la persona, no a esta parte del trabajo de hola, ¿cómo estás? Buenas tardes, no, sino empezamos a hablar de vida, empezamos a comunicarnos y ahí creo que se da como este interés de las dos partes, ¿no? Y ya de lo demás, pues ya es historia, llevamos 9 años casados, 2 de novios, 2 hijos.